Diphu Taralangso along Karbi acheng amuri pongsi ase angtong kar-om plupji aphan non irui ta avelo. Solangdo Karbi arat atum 48 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kachonghong aning athir avepinlo. Lasonsi 48 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kapachunji aphan Karbi Jutang Asong Tirikam Amei atum sitame dode sangse pin pen sai kacheklem pon updutsi dolo. Lasi there isi pen there pho an kapadoji 48 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival aphan ko-an kachesik kachedang tang-iklo ma lapen kopipi asonsi kekim kerang pon bom ma, nelitum Malong News kachapbang Ramen Ingti lapen nelitum apherangke Rustom Ronghang atum kahumri dam aputhak lang-ik sinang. Malong News 24x7 kelang kadokave arat aphan sitame nelitum ahin pen kardom pajir-iklo. Non ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Taralangso Karbi People's Hall along kapado ponji apor nangle-ik bomlo. Aningkanvang pen pangbar-iklote masapso paphik chetlo, athema ilitum corona abur akrem ajoksi there niphai isi pen pho angbongsi ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje abang penang kepado pon-ikpo. Lasi non ilitum labangso Tirikam Amei lapen KCS Tiripi atum pen ko-an chesik chedang tang-iklo ma, laso aputhak si nelitum pini nangtum aphan paklang pon-ikpo. Nongnam kachethang-ik klong. Taralangso along pulo tangte Nothengpi pen ta isonlo. Labangso ajoksi penang amonit atum abangke laso ahormu konatsi kedo ma, laso hem konatsi kedo ma pu ajok penang abangke Taralangso kevang hangtung atum do. Lasi non aphrang kasemar pen puthot non ilitum theklongji, non labangke ke asapso keprek-ik chek. Char pen sitame jo, prek-ikpik ason, arlo kopi tong do ne chinine, lasi ta athak pen lang te non nangso se arje kepamethu, mate kepamat ponthu nangtum theklongji. Non ilitum Karbi Cultural Society kongchunbang officer alongsi nanghumri-iklo. Nangli ahin pen nangthan-ik tha sir, non la ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje ko-ansi chesik chedang tang-iklo ma, nangli ahin pen kethekdam long ateng lapente alhi malhi komat aphansi nangtum kehang-iklo labangso aputhak ithe thini nangthan-ik. Oh, kardom. Itum kachesik kachedang ke ketanglo. Non nini thomte ketangpo. Athe itum ke permanent asonsi ko-ong mati. Lasi la pine chek pen kekim rang rang lahai, ahin pine ke non aphai komlo. Itum hini thom Karbi hangtun kim lang, lang lo. Lasi kachesik ke ahokpet put ketanglo. Lapen pine abangke la lama kapangthur, lama kangthur. Laso arni abangke aphrang atengsi kehang hai. Seta itum Karbi Anglong, la CM pen danglok, MP pen danglok, kadokave do-etpo. Rongmong sir pen itum hang-iklo. Lapen ke itum la aphrang KCS amahang pathek amei phu barim, founder president lo, lapen ke founder general secretary, la Limsi Timung lapen Rohini Pathek atum chehanglo. Lapen aphuthak ta penang abangke itum Chief Minister aphan chehangji, Chief Minister along bang pusi itum aphan alam chakna pidunlo. Labangke jut arni tarik 5 arni, lasi alangli program ke tarik 3, baji 3 along si doji pusi duko. Lasi alangli vang-ikpo. Lapen penang si nelitum kematha, Meghalaya atum pen athe ahoi dokok lahai alam mesen nangji apotsi itum Meghalaya along hadak Autonomous Council kethom do. Jaintia do, Jaintia Autonomous Council, Khasi Autonomous Council do. Lasi jasemet pet la Ri Bhoi angkang kedo abang ke lake Khasi Autonomous Council so angkang arlosi dolo, so apotsi penang abang ke Ri Bhoi pada nangdunpo dak chepake aphan. Laso ajoine si itum la pine Khasi Autonomous Council a CEM, alangli ke Titos Chyne pusi itum. Alangli pen itum kephaji, lasi alangli nangdunpo pusi charlo ya. Seta jasemet pet alo ke itum penap tu papale la. Lasi alangliphan ta itum, la alangli abang ke tarik 4 arni aphansi itum Amri Sarpo pu jok si alangphan kachohanglo. Lapen apar ke DC atum hanglo, SP atum hanglo, lam chalo. Lapen Himanta Biswa alangli Chief Minister abang ahut abang ke, alangli ladak alang Nothengpi esi ahut ke inaugurate lo tema. Seta non abang ke arlo isi museum doji. Riso Nimso Rong Aje lama kangthur-i adim lo, lason thaksi ladak alohi pado adim sitame kim tang-ik-etlo, lason tha hala pu alohi malohi pangni adim sitame tang-ik-et asonsi nelitum thek-iklo. Lasi non ladak henlo ilitum Rongketong, aningkanvang ta Rongketong padover adim. La non la nelitum theklongji camera person alangli Rustom Ronghang, ilitum apherangke alangliphan paklang-ik aphan si la, ala henlo Jambili Athon. Ladak laso angbong ke ilitum anuttin aterangtin atum sitame labangso havar pen kevang Jambili Athon sitame daksi sompo, Rongketong adim. Alangtum pen klempon je ibom aphan ke lo. Nelitum arpu enlo. Lapen patangpo. Non abang nelitum theklongdak asonsi dak dak semarpo. Laso thaksi along kaprek kaprek tame penang adim nelitum klemlo. Lapen non tarik 5 abang ke, kejutsi arni abang ke Assam Chief Minister akai Himanta Biswa Sarma aphan sitame ilitum CEM sir kachepaduk pen ajok alangli vangji, lasi alangli vangve aphrang aphrang CEM sir ahukum ateng pen nelitum penang adim klemlo, kepalang memuchotji aphan, lapen aningkanvang pen pining abang ke lang memuchotji asonsi nelitum theklonglo, lapen kadokave Karbi Anglong arat atum an sitame, nangkelangdun atum an sita pining abang ke alon dumuchotsi theklongpo. Lapen nelitum keklem lapusonlo, mo la Golden Jubilee aphan sitame nelitum penang klemlo, mo Golden Jubilee ahut abang ke ako la-an si alon pitu the, pitu aphansi nelitum kadokave tireng kamai do-an, lapen Central Committee atum aphan sitame nelitum chingvaisi, CEM, EM atum pen chingvaisi, CEM sir ahukum ateng pen nelitum penang keklem dambomlo. Lapen nang keprekjak ke ason pulote kopi pisi do-iklo nang? Pining abang ke nangtum theklonglo, aphrang abang ke non la kene mapuji ho, la Nothengpi sitame ketangte ason theklonglo. Pining abang ke arlo ako CEM sir museum asonsi Karbi atum aphurkimo do-an sitame kepangrumsi hadak bidam. Jo lapusonsi lake to kali, non haladak forest along sitame, hala sitame, red jet ahem CEM sir nangkimlo, lason dak tame. Thaksi kaprek kaprek akhei atum tame non klembom nangtum theklonglo, hala pu-an sitame ilitum Nihang Nire ahavar kedo akhei aso kaprek kaprek atum, Garo, Langlu, kaprek kaprek akhei atum sitame rengma atum pen chenglok, lapusonsi klem dam-ikbomlo, non la ilitum Karbi Hemphu sitame pining abang ke kethirthipji aphansi klempon-iktanglo, lasi lahenlo, non nangtum theklonglo. Nangtum theklong nangli sitame penang theklongpo, kado itum nangpujo do. Manja hithi asonsi pevar hup pinchongdet la Rong Aje along sitame pu labangso aphuthak pining ta do-ikji ma, ma koson? Labang ke Lasonsi thelo chuning abang pe bahu. To beda chethan sitame neli jongjung abang ke market abang chuning abang beda neli ta transport in charge ma transport ana chelang pen ma. Sitame aphi Facebook abang hai theklonglo. Lasi labang ke isi kachelangno do. La kehok alam lasi pining abang ke neli abang la pavedet aphansi kabor-ipo. Lapen ke hala tovar bithe bitha la table pen bichok chap atum tame pining abang ke nangdundedet pusi neli abang ke chunri kangtung. Athe la official sek dukan arsi ni nangkebidun pen sky si ni kelong pen aduk chinghoi pen tame koson la theklong-o-ik. Seta pen kalon ta avedet. Alon avedet. Itum ko-an ma alon piponji lahai atum dutung thilop itum alon masi avelo. Lasi neli ma chunri atum abang lalo table bi pachok pachak la tovar atum tame nangbidundedet pusi chunri lo. Nelitum abang ke bor-i bomlo. Nelitum abang ke kabor-i longlo la table nangbidun chokchak la tovar suding abang ke kulat pavedet aphansi matha bomlo. Ta labangso adung abangsi pining abang ke kesoi keret ta pente. Itum Karbi atum apindeng sumpot piri, ilitum kipu traditional market abang ladak si doji pining abang ke, alangtum klemdam ikbomlo non la. Ketang, ketang asonsi longlo, phan 70 ason abang ke, ilitum ketang ason non theklong, klemdam ikbomlo la traditional market abang. Pen la Jamili Thon along labangso alir pipon ikbomlo, lasi alangtum ahin pen asapso nangthan ponji aphan chunri pon iklo nang, alangtum non ni ko-an bak si labangso asai nangtum nang ikna. Dak abang ke tangket boteng lo jo. Mane non penap lote ketang lo. Kalang. Color red lo mati de. Ketang penap. La lahai aputhak nangtum tong keklem iklo ma lahai ta? Nangtum kaprek kaprek. Kaprek kaprek. Labang ke sitame ketang ason lo. Ketang ason. Labang Jamili Thon ke adim abang ke ketang iklo pu ason lo. Lasi hala pamuhet lama kangthurji adim abangsi asapso do-ik chetlang labang ke. Ansi nini angbong lote ketang pu pu ilitum pudam iklo. Tangte pini Karbi Riso Nimso Rong Aje kachesik kachedang aputhak ke lapu-ansi kangton pon iklo, mo There niphai 1 arni le chetongthu ik hurlonang.